चिकने Oi,
Kalau mi terus tunggu. Angle kolong suka. Asikai khana totok. Resamung khana tok jagai tasingon or horjak do. Or samung tangsa resawe bini bumung saklai sini nei. Angwon nai singi tong jaka. Sini takho Muharram hati o mui khutun phalnai. Sobai phalnai, muya phalnai. Chakumra phalnai, khakulu phalnai. Jora jora wo hengge. Kakamuk bo phalu. Muya bai kakamuk awan doro kisari oi chakhi songkang gai boron masanai. Sini takho reza. Takho reza rang 100 টাকা helia farka sini bukhok priyani resamung no khana tok jagai. Belai khaino hambai sini Muharram hati o mui khutun phalnai sini takho reza no. Ini rang ya sadi. Hambai sini takho ruzano. Ni na hamza mumya farmani bela bela kena hambai. Haringge sini takho ruza phanang to patla phanang to. Sing to ruza hani kena gaba. Sini takho ruzan ni bagi kisah ya pakharam lan please palke.